Emang yang tadi kenapa sih pakai diantar-antar segala? Udah pada tua juga. Ya, kalau nggak diantar nanti ngerusak tanaman tetangga. Hah? Dikata tikus kali. Ye, toh, namanya juga pasien grogol. Hah? Apa? Grogol? Tiap siang mereka kesini sama perawatnya supaya berinteraksi sama orang-orang di sini. Kan kalau sore kan pasti kan dijemput. Lah, mereka kagak waras, Cang. Jadi dari tadi aneh. Gak apa-apa, Encang juga sering kok ngobrol sama mereka. Mereka itu nggak waras, tapi juga nggak bodoh. Gak bodoh, berarti dia pinter dong. Kok bisa sih sampai digrogol? Pinter nih, kok nggak dibarengin sama Iman, korupsi. Lagi enak-enak korupsi, ditangkap KPK, jadi oleng deh. Berarti Encang udah kayak psikolog dong, bisa ngadepin orang kayak gitu. Mane itu ane antar ke psikolog, makanya ane jadi ngerti-ngerti dikit lah. Hah? Berarti mak ente? Kagak lah, ngaco. Mak ane itu semuanya harus rapi. Kalau ada barang miring dikit, langsung dirapiin. Rumah ini ada kotor dikit, langsung ngomel. Itu namanya penyakit OCD. Lah, kalau gitu mak ane juga dong. OCD, obatnya cuman duit. Dah, ngelawak. Terus gimana? Sembuh nggak? Alhamdulillah. Sembuh. Kagak, psikolog yang ke psikiater. Yaudah deh, Cang. Bebenah dulu, aneh pengen balik ngomong sama ente, yang ada aneh ikut seteng. Bente pinter aja.